tourism nkhani zokopa ndo zika patsogolo kwambiri komanso mining zonsezi zika patsogolo kwambiri kuti masomphenya aja Malawi 2063 atheke. Nchifukwa chaketu a president amakamba zimene ziti safuna kusiya wina aliyense pambuyo ayi koma tonse a Malawi kupita patsogolo kuti chitukuko cha dziko la Malawi chipite patsogolo. Ndi makamba ndithu kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nawonso Dr. Usi afika kale pano kwaperekeza a president pamene akuchoka kuno pa ulendo umenewu opitatu kumene ku msonkhano umenewu wapachaka wa African Export Import Bank Afrexim Bank kuti akakhale nawo pa msonkhano mmodzi akati pa msonkhano wapachaka makhala misonkhano imene yakati tini msonkhano wapachaka kumakhala kukambirana mfundo zosiyanasiyana kuti mbuyo mutayenda bwanji kandi zaka ziwiri zika 5 zimene zapita tayenda bwanji nanga kuti zaka zina zikubwera kutsogolo kuti tiyendeko bwanji kumene chipake mwina president chako kumene akakhalepo chifukwa dziko la Malawi sinatsalire mbuyo pa zomwe banki imeneyi imachitira maiko ama Africa ndikamba ndi African ndi ya ma Africans ndithu maiko ama Africa adzipeza phindu kutukuka zitukuko zosiyanasiyana maiko awo choncho kumene kwakakambira ndi nkhani zosiyanasiyana mukakamba kale kuti kuona kuti pa zaka zimenezi kuti a Malawi apindula bwanji ndi banki imeneyi kuti kapena kuti anafoka pati kuti mwina a Malawi sanathe kupindula kwenikweni akaunikira zonsezo kuti nanga kapena achite bwanji kuti mwina zinthu zikhale zomayenda bwino kudzera ku banki ngati imeneyi. Ndakambapo pa ntchito zomangamanga amathanzirapo pa ntchito za chitukuko chosiyanasiyana mdziko amathanzirapo ndi maiko osiyanasiyana amene akakhale nawo ku msonkhano umenewu kukambirana ndi maneno pambali pa msonkhano umenewu a president akachita mwayi kukambirana nawonso atsogoleri anzawo kuti zikatere apa timachita bwanji ngati ichi kuti chipite patsogolo kwambiri timachita bwanji komanso pali masomphenya ngati Africa yonse kuti Africa ayendere bwanji pamodzi pa ntchito zomangamanga kapena ntchito za luso la makina a internet ayende bwanji Africa kupita patsogolo limodzi zonsezi umatengera mwayi ngati umenewu kuti atsogoleri akhala pasi kukambirana kuti ayi ife kwathu timapanga izi timachita izi zimakhala choncho tikatere timaona kuti tapindula motere thandizo lachokera ku banki limayenda motere nchifukwa kuti banki imeneyi siyachilendo kuno ku Malawi ayi chifukwa yakhalithazira kwambiri magawo osiyanasiyana ndi a president kwakira msonkhano ngati umenewu nzofunikira kwambiri chifukwa kuti mwazina imene ndinena kuti akakambira napo nkhani zosiyanasiyana kulimbikitsa ubale pakati pa dziko la Malawi ndi maiko osiyanasiyana ndi kwambiri imene mutu wake kuti building the future on decades of resilience kwambiri kukonza zatsogolo la maiko amenewa Africa ndi mukaona ntchito zimo ndi galimoto ndipiti wa galimoto zomwe zatenga president pamene akuchoka mdziko muno kupita ku msonkhano umenewu wa Afrexim Bank umenewu ndithu a president akuyembekeza kukhala nawonso ijamati plenary session kukambirana nkhani zosiyanasiyana kuti msonkhano wachitika pamakhala mwayi kumakambiranapo nkhani kupereka ena maganizo awo kuti apa timatani apa timatere apa kukhala ma discussions osiyanasiyana kuti maiko angapite bwanji patsogolo kudzera ku ntchito zimene banki imeneyi imagwira mdziko muno. Imakamba kuti pali nduna zosiyanasiyana za boma zomwe zafika pano akuluakulu ama department osiyanasiyana afika pano kuperekeza a president pamene akuchoka mdziko muno kupita ku msonkhano umenewu wapachaka umene ndi wachi namba 32 mdziko imeneli la Nigeria. Je makamba kuti ni msonkhano ofunika kwambiri yakathanzira kwambiri ku dziko la Malawi ni msonkhano umene kuyembekeza ndithu kuchikira kuyambira pa 25 mpaka pa 27 June ku Abuja mdziko limeneli la Nigeria. Kamba kuti a president akhala ndithu ndi mwayi okambirana ndi atsogoleri osiyanasiyana pambali pa mtsogoleri wa dziko President Bola Ahmed Tinubu president afika pano akuluakulu osiyanasiyana makamba kuti mlembi ku office ya president cabinet Akolini Zamba alipo mpano taonapo nduna ku transport a Jacob Hara taonapo nakonso kuchitetezo uku a president komanso mayi wa dziko lino afika pano ndipo alandira ndithu ndi wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Basic Usi amene ndithu awalandira ndithu a president pano. A president kugwirana chanza ndi mafumu watsanzika mafumu taonaponso pali nduna ya zaumoyo akhumbitsa katoto chiponda kutsanzikana ndi a president chimodzimodzi a SPC
Jacob Hala chimodzimodzi so kumeneko Ezekiel Chingoma kutsanzikana nawo president pena kupita ndithu ku Nigeria ku msonkhano ofaki number 32 kumene ndithu wa Afrexim Bank. President tsanzikana ndi achiwiri yawo Dr. Usi chithunzimo ndithu mayi wa dziko lino komanso president a dziko lino kwera ndege kutitsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema amene wa MBC president kuyimika ndithu mkono baibesi akuti ayi mutsale bwino kunyamuka pano ndithu pala akuluakulu osiyanasiyana amene afika pano makamba kuti umene ni msonkhano umene ukuyang'ana kwambiri pachita focus kwambiri ntchito za investment makamaka zitukuko zosiyanasiyana zimene mayiko angathe kudzakhazikitsa zitukuko zamanga zomwe zili boma likuzika patsogolo zomwe boma likuyika patsogolo kwambiri akazamaso pa zimene zithu pa misonkhano akakhale nayo kumeneko pala akuluakulu makamba zili kwa mtsogoleri wa dziko lino hene lonse ndege imene akwera president a dziko lino imene achokatu pano kulilongwe ikhale ndithu ikunyamuka pano. Ndaonaponso pali wapampando chigawo chapakati Patrick Zebulon osiyanasiyana amene afika pano. President pamene tu akupita ku msonkhano umenewu ndiye kupezeka kwa president kumeneku izanaso ndi atsogoleri a mayiko osiyanasiyana atsogoleri anzawo fangati atsolumikizana zimathandiza kwambiri kuti nkumakambirana nkhani za zitukuko zosiyanasiyana kuti zitukuko zimenezi zithenso kupita patsogolo. Ayi chipata cha ndege imene isanatseke iyayi tikakamba za nyengo kuno ayi sikukuzizira amene kunazizira masiku apitawo ayi mitambonso kulibe kuli bwinobwino ndithu jamba sky blue bwinobwino ndithu mitambo popanda mpheponso yayi bwinobwino ndithu nyengo yabwino yabata fote kamva madera ina mapati yayi kumfoti kuno mashawazi ayi kuno ndithu kulilongwe kuli bwinobwino ndithu ndi msonkhano umene utakamba kuti ndi msonkhano wapachaka ndi msonkhano umene umabweretsa kwambiri atsogoleri osiyanasiyana pamodzi amakambirana mfundo zosiyanasiyana komanso kumakhala ma presentations mayiko akamene atsogoleri kupereka ndithu fundo zosiyanasiyana kumakhala misonkhano yapadera ina ndi ina kuti mwina dziko ili ndi dziko likambirana nkhani zosiyanasiyana maka nkhani zokweza Africa magawo osiyanasiyana takambapo kwambiri nkhani za malonda mudziwa dziko la Malawi likulimbitsa kwambiri ntchito ngati za migodi zija kunena kuti kukubwera kuno ndithu miyala ya mtengo wapatali kapenanso zoti apanga ndithu zinthu zina zake zochokeranso ku miyala ya mtengo wapatali ija kumazitumiza kunja timamva ndithu kuli miyala ndimafotokoza kuti president akulimbikitsa nkhani imene ya ATM strategy kunena kuti nkhani ya zamalimidwe nkhani za migodi nkhani zokopa alendo zonsezi dziko la Malawi linazo kuthekera kwambiri kunena kuti chuma cha dziko la Malawi chitha kupita kutsogolo kwambiri chifukwa kuti nkhani za migodi zinakuthekera kukweza dziko la Malawi chuma chake mbiri patsogolo kwambiri linachezako masiku apitawa ni mfumu Paramount Kyungu ukaronga uku ukayerekera kuti akudabwa nawonso kuna kuti dziko la Malawi simapindula bwanji ndi mgodi wakayerekera uja akuti pena pa masokonera kwambiri
ndipo amayamika kuti a president achakwera apereka masomphenya iye kuti mgodi umenewu kampani imene yabwera kumeneku ikuonetsa ndithu itho chita zazikulu kwambiri ndipo dziko la Malawi linakuthekera ndithu kochita bwino kwambiri chifukwa kampani imene ikuonetsa poyera zomwe ikuyenera kuchita komanso Amalawi ene akadzipindula. Ndiye makamba ndi migodi yambiri imene ili dziko muno miyala mtengo patali yambiri imene dziko muno nzotheka kuti dziko la Malawi ipite patsogolo kwambiri chifukwa cha nkhani ya migodi. Tikapa nkhani ya agriculture panopa a president a dziko lino adaonetsa kwambiri kuti anthu adzilima ndithu azichitenga ulimi ukhala business nchifukwa kwantha yamba zaka zimene zitaona anthu akulima ndithu minda ikuluikulu kwambiri yachimanga komanso mbewu zosiyanasiyana zochuluka zomwe ena azitamakwanitsa kudya kugulitsa ngakhalenso kumayiko enanso kuti dziko la Malawi litokhalanso mmene kale linalili madalira kuti ngati anthu akufuna chakudya kugula amatha kugula kumayiko ngati lino la Malawi. Chimodzimodzi tikamba nkhani zokopa alendo kuli madera ambiri zedi okhudza zokopa alendo amene ndithu Amalawi kapenanso anthu ochokera kunja amabwera kuti akaone nkumaona kodi dziko la Malawi lipeza bwanji ndalama pakali pano chipata chicha chitseko cha ndege imeneyi achitseka ndithu so nthene yonse ndege imeneyi ikhala ndithu kunyamuka pano pa bwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe pamene president a dziko lino akunyamuka ndithu kupita ku Abuja mdziko la Nigeria ku msonkhano umene wapachaka wa banki imeneyi ya Afrexim. Ndi makamba kuti president wa banki imeneyi wakhala kubwera kuno ku Malawi so kuti timakamba kwambiri za donor confidence anthu makhala ndi chikhulupiriro ku dziko kuti kodi dziko ndeti zikuyenda bwino chifukwa timakamba kunena kuti pali zinthu zambiri zimene mayiko amatha kukhulupirira nazo zikati zikuchitika ku dziko amang'ana kuti ndale zikuyenda bwanji amang'ana kuti nyengo imene zikuyenda bwanji kuti nanga technology kumene kulusula makina a internet zikuyenda bwanji amang'ana zonsezi ndithu kawirikawiri anthu amene afuna kuzambisa ntchito zawo za malonda ndiye ndikhota amati akaona kuno ku Malawi zachumazi zikulongosoka akaonapo mbali nayi kuti zandale zikuyenda bwanji kuno zili bwino akaonako nyengo zili bwanji kuno zili bwino mbali nga zonsezi ma investors akaziyang'ana amakhala akhutira nchifukwa timaona ambiri akubwera kuno timakamba kuti a president a banki imeneyi akhala kufika kuno ndithu anakamba mkhanija ya Magwero Industrial Park kuti ndi mmodzi mwa imenenso athanzireponso kwambiri kuno ku Malawi mwazina mwazituko zosiyanasiyana zimene a president ayikakale patsogolo kuti ziyitikenso mdziko muno. Ndimakamba kuti pabwera akuluakulu osiyanasiyana amene akuperekeza president pano ndimene mukuonera ndithu nchithunzi amene mutisatira pa MBC TV amene mutimveranso pa MBC Radio 1 ndithu ndi kuno bwalo la ndege la Kamuzu International Airport kuno ku Lilongwe komatu a president a dziko lino akuchoka ndithu pa bwalo limeneli mdziko muno kupita ndithu ku Abuja mdziko la Nigeria kumene kuli makamba kuti pambali pa msonkhano umenewu a president akakhalanso ndi mwayi wokambirana ndi atsogoleri amayiko osiyanasiyana amati misonkhano imene imakhala yolimbikitsa ubale pakati pa mayiko ndi mayiko kuti kodi pati zichita bwanji ka zamalonda zichita bwanji nkhani zosiyanasiyana penanso mwina kumagawana luso limene mwina anthu amene amachita za ulimi ku Malawi kuno kupita kumeneko kukaona kuti anzathu amachita bwanji zonsezi ndi mbali imodzi ya misonkhano ngati imeneyi pamakhala misonkhanoso yapadera pa msonkhano wakuluwo kukhalanso misonkhano inanso imene atsogoleriso amakhala nayonso kumakambirana. Ndimakamba kuti akakambirananso ndi a president a dziko la Nigeria pa nkhani zosiyanasiyana. Dziko la Nigeriaso ndi limodzi mwa mayiko amene ifeyo timati ubale wathunso ndi wabwino kwambiri kuno ku Malawi anthu aku Nigeria aliponso ambiri ndithu ifenso imodzimodzinso kumenekonso amalawiso aliponso tikapita mzipatalamu amapezeka pa kugwira ntchito ena moti awatu dziko la Nigeria tikapita madepartment ena munso kuona kuti aliponso so kuti ubale pakati pa dziko la Malawi ndi Nigeria ndi ubale ndithu wakale kwambiri. Ndi makamba za president wa banki imeneyi ndi Professor Benedict Oramah ndipo kwambiri amayamika kwambiri chifukwa cha ubale wabwino umene umakhalapo pakati pa mayiko a Africa kuti amalumikizana kumaona kuti zitukuko zikuyenda motani. Ndimakamba kuti ngati Africa ine masomphenya ake masomphenya amene imakhala kuti ikuyendera limodzi ngati mayiko onse a Africa chimodzimodzi dziko la Malawi masomphenya akenso amene timakamba ja Malawi 2063 amene timakhala tikuunikira nkhani zosiyanasiyana timakamba kuti osasiya wina aliyense pambuyo yayi kutukukira limodzi ngati Malawi zinthu nkumapezeka kuti dziko la Malawi likupita patsogolo kuona zitukuko zosiyanasiyana amakambirana popanda kokana kuti chitukuko chiyende bwanji apa tipanga bwanji nkhani zaketo zimakhala motero.
Makamba pano ndi pabwalo la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Mwina kumaona benji tunzimo ndi ndege inaso imene kufika pano. Imene ndi ya dziko la Ethiopia. Ndi mbali imodzinso ya ubale wabwino umene uliponso pakati pa mayiko ngati amenewo. Ife ngati zikumatere ndeti mbali imenenso zamalonda zimakhala zikuyenda. Pamakhala pabwera alendo ndi makamba za tourism. Alendo ena makhala kwera ndege ngati zimenezi kubwera kudzaonanso malo ochititsa chidwi kuno ku Malawi. Kuli malo nyanja imene nditu nyanja yakulu kwambiriso kudera lino la Africa. Muli sombaso yokha imene mwina mayiko enaso kulibe somba ya chambo imene mapezeka nditu mwina ku Malawi kokha kuno basi. Imenenso ena amafuna dzango ionanso kungoena kokhaso koma kudya kumene kayocha kayophika amafuna aone zimenezi pa amangomva mayiko akwawo. Ndi imene nditu zimakhalira mbali ngati imene tukamba yazokopa alendo. Tikapa mbali imene ya zamigodi ena mabwera ngati imene mnausa akaonenso tamva kuti kuli lutayiro kusalimu akuja kukasiya uku amafuna adzadzionera kuti kuti ndi ochuluka bwanji nanga zili motani nanga angamapeze bwanji phindu lakenso nawonso ngati mayiko zinthu ngati zimenezo. Ndiye zimakhala kuti nawonso akudzaona ngati zimenezo zokopa alendo. Timakambapo za mapiri amene tinawo kuno kuli mulanje uku chimodzimodzi kunyika uku kuli malo azokopa alendo ngati osungirako nyama zakuthengo. Kuli ku Majete kuchikwawa uku Ulengwe chimodzimodzi kumeneko. Anthu amene akabwera mdziko muno amafuna kuona zonsezi. Sikuti amabwera chabe amabwereso ndalama imene timakamba kuti forex. Komanso pali nkhani imeneyi nakambapo za agriculture zamalimidwe. Ni nkhaniso imeneyi ikidwa kwambiri makamba kuti patsogolo kwambiri kuno ku Malawi kuti ayi anthu azitenga ulimi ngati business. Komanso foti mvula ikuvuta kwambiri takhatulira kwambiri jamba rain fed agriculture kuno ku Malawi mangudalira mvula. Chatengeranso kuti president kumanena kuti ayi kofunika dongosolo kwambiri Malawi atengepo mwayi kuti atenge ulimiwu osamangudalira mvula uja komanso pano ulimi wanthirira. Chifukwa unapo nditunga kaya jabungwe la Jalanifi ajapeka ngongole apeka ngongoleso masiku ano kwa anthu mdziko muno alimi amene afuna kulima kupanga pena ulimi wanthirira kuti chimanga kamene kuti nkhani ya njala ikhale mbiri yamakedzana mdziko muno. Amene kuti mvetsera pa MBC Radio 1 imene kumveka pansi kwambiri tsopano ni kokomo wa ndege imene president akwera. So nthawi inayi yonse ndege imeneyi ikhale kuchoka pa bwalo limeneli la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Pang'ono ndithu ndege imeneyi imene kumveka ndithu kukonzekera ndithu kuchoka pa bwalo limeneli. Ndi makamba kuti theme kamene kuti mutu wa msonkhano menewu wapachako menewu ndi building the future of decades of resilience. Kupanga betsogolo la mayiko mu Africa mopirira ndithu ngakhale pakhala pali mavuto osiyanasiyana. Mukudziwa mayiko amuno mu Africa akhakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Titokamba nkhani yakusintha kwa nyengo, taonapo kuli mafloods, taonapo ndithu kuli anamondo osiyanasiyana. Ndeno kupanga bya kuti zinthu ndoti kwa zaka ndithu kuona kuti pakhala mavuto osiyanasiyana kwa zaka zambiri komabe kofuna kuti ngati mayiko mu Africa athebe ndithu kupanga betsogolo. Chifukwa ni mbado uno tifuna kupanga betsogolo la mibado imene ikudzayo. Zitheke bwanji zimenezi kukonza misewu yabwino, kuonetsa kuti mdziko muli chakudya chokwanira, kuonetsa kuti ngakhalenso sukulu zikhale zabwino zapamwamba, kumanga sukulu zochuluka mdziko. Chifukwa timaona kuti president anene kuti pakhale sukulu zokuposa 10,000 zimene zomangidwa sukulu makalasi amene 10,000 kapena kuposerapo. Funa kuonetsa kuti maphunziro akhale abwino mdziko muno. Zonsezi zisongezera ndithu pamutu ngati umenewu. Ndiye banki imeneyi imapereka ndithu ndalama zosiyanasiyana ndithu ku mayiko osiyanasiyana kuti zigwire ntchito zosiyanasiyana zachitukuko. Tikamba nkhani za zaumoyo amathandizira pa nkhani ngati zimene mukudziwa inu nkhani za umoyo ndizofunika kwambiri kuti dziko lichite bwino. Anthu akenso aneso akhale athanzi. Fana anthu okhawa athanzi amene angathandizenso makwanira pa chitukuko cha mayiko awo, chitukuko cha dziko lawo ngati kuno ku Malawi. Ngati anthu atakhala kuti akupeza zithanzi zabwino za zaumoyo, akupeza maphunziro abwino, zonse zitamayenda bwino kwambiri. Nkhale masomphenya acho tukamba Malawi 2063 zotheka ndithu kuwakwanirisa. Ndiye makamba kuti ndege ndimene mukuimvayo, chithunzimonso ndimeneyo posera panthu ayi ikhale kunyamuka pamene pa bwalo limeneli la Kamuzu International kuno ku Lilongwe. Ndi makamba kunena kuti kumakhala ndithu kuliza njini imene aliliramo ukuyalira ndithu ulendo kumeneko.
kumakhala ndithu kuchalira ulendo ndithu kumakhala ndithu kuchalira ulendo kuti ikhale ndithu ikunyamuka pa bwalo limeneli kumakhala ndithu pang'ono kuchalira ulendo umenewu. Panopa ndimakamba kuti ndege limene kunyamuka tsopano ndege limene ndithu pang'ono kunyamuka pano pa bwalo limene la ndege la Kamuzu International kuno ku Lilongwe, ulendo tu wa ku Abuja dziko la Nigeria. Ndimakamba kuti pano pali wachiri kwa mtsogoleri wa dziko amene amaperekeza president komanso mlembi ku office ya president ndi cabinet. Unaponso ndithu nduna zosiyanasiyana zaboma zili pamenepa pambali pa akuluakulu osiyanasiyana amene ndithu ali pano. Ndimakamba ndikuti ndi ulendo umene ufuna kwambiri foti ndalama zimene zimachoka ngati ku banki imeneyi zimathanzira ndithu pa zitukuko zosiyanasiyana maiko a Africa. Takambaponso ngakhale dziko la Malawi banki imeneyi yakhala ndithu ikuthanziranso magawo osiyanasiyana. Ndimakamba ngati Yama Parks amene ma industrial park amene manena aja sikuno kokha ku chigawo chapakati ngati Magwero AGI komanso ku Chigumo uko ilipo. Zimenezi nzothanziranso kwambiri kuti ntchito za malonda zipite patsogolo foti makampani osiyanasiyana akunja adzamanga amene mujamo mafakitale kapena kupanga zinthu zosiyanasiyana zomwe zingathandiranso kwambiri dziko la Malawi kuonetsanso masomphenya ake amene tukamba Malawi 2063 nkhani kunena kuti kutukukira limodzi ngati Malawi komanso ngati Africa. Ndiye banki imene ngati msonkhano wake wapachaka ni msonkhano ofunika kwambiri maneno kuti akakhala kuunikira zomwe achita mbuyo komanso patsogolo kuti achite chani kuti maiko a Africa akhalenso akupindula nawo kwambiri. Ndiye pambali pa misonkhano imene president akakhala nawo kumeneko ndikuti akachitanso articulate kapena akakamba fundo zosiyanasiyana zingathe kuthandiza kwambiri dziko la Malawi pa zitukuko zomwenso akufuna kuti banki imeneyi ithandizirenso kuno ku Malawi. Ndimakamba kuti ndi msonkhano ndithu ofunikira kuti ngati umenewu ndiye ndege limene ndithu ndege tsopano ndithu ndimene pang'ono ikatere kuti ikatembenuka kumeneko kuti ikatembenuka kumeneko kuti ulendo ndithu opita mdziko la Nigeria komwe ndithu ndimakamba kuti banki ngati imene ya Flexim ndi banki yofunika kwambiri. Ndiye pano tindi Jacob Hara ni nduna yazamtengatenga ni ntchito zomangamanga. Banki imeneyi ndi yofunika bwanji ku dziko la Malawi pa ntchito zomangamanga pamenanso ntchito zina kapena ata president msonkhano umenewu inu mumachita ntchito zomangamanga timaziona mdziko muno zimene zachitikira tafotokoza ndipo mwina msonkhano umenewu ndi ofunikira kwambiri koma kupita president iko ndi komwe akapanga interact ndi akuluakulu azinzawo amaiko osiyanasiyana komanso ndi akuluakulu a Flexim banki imene msayiwale ndi omwe imatithandiza pa zinthu zambiri. Last year bwana anapanga launch Magwero Industrial Park and kumene kuja kukhala kuitanitsa makampani akuluakulu omwe adzakhale established mdziko muno kuti akakhala mdziko muno akhoza mayamba kupanga zinthu nkutsitsa nkhani timavutika za forex zija ndi zina zotero chifukwa tsono manufacturing ikubwera kunoko ku Malawi. Tsono maulendo ngati amene kuphera mphongo kwake nkunena kuti akubweretsa industrialization mu dziko munomo chifukwa choti mkukambirana umeko akabwerako ndi zina zomwe zithandize kuti industrial park ija itheke igwire mphamvu makampaniso ena abwere industrialization tiyambepo mpanga zinthu zathu muno Malawi. Ndi ma raw materials omwe tili nawo omwe kwa nthawi itali takhati upanga export kunja ndi kuti ndalama yavuta imativuta yakunja ije tiyambano kuipeza mu chifukwa tikhandike nakaki kotumiza kunja zomwe yakhale vuto kwambiri mu Malawi munomo kuti timangoyitanitsa zinthu za kunja nthawi zambiri koma ifeyo choti tagulitse kunja timakhala tilibe. Kumanga kwa Magwero Industrial Park imene ndi seumene wa M1 ukonzedwa pano zithanze bwanji zimene kapena kugwirizana bwanji? Ndi zogwirizana kwambiri musayiwale kuti sinsewu okhawo komanso tikujoyinako kumene kwa njanje tikupititsa njanje kumene kuchifukwa tikudziwa kuti kukhale manufacturing ya ndi kumene osati yamasewera yani ndi kuti makampanies aja akamapanga zinthu zawo apanga manufacture azingoyika mmenemo basi straight kupita. Ndithokoze kwambiri amene ndithu ndi nduna zamtenga
katomanga chako kungotiunikirapo kuti msonkhano amene president ndofunika kwambiri chifuna kuti uthandizenso kwambiri pa ntchito zazomangamanga mdziko muno ndegeja ndimene ndithu amene muliona chithunzi cha pene pakane amene wa MBC ayi ndithu kunyamuka kuchoka bwalo limene la ndege la Kamuzu International kusiya nthaka ndithu tsopano ulendo wa ku Abuja mdziko la Nigeria ku msonkhano wa pachaka wa Afrexim Bank. Ndimene ndithu kuchoka bwalo limeneli timanena kuti anduna nafotokozapo kuti ayi ndi msonkhano umene wofunika kwambiri foti kumakhalanso zokambirana zosiyanasiyana zowunikira kuti apa tichite bwanji pa ntchito zimenezi kuti zomangamanga zipite patsogolo. Akambapo za forex zinthu ngati zimenezi kuti anthu akamabwera kuzachita invest kuno amathanso kwambiri zikulongosoka kazama factory ndi zina zotero. Ndiye ndimakamba kuti pano panalitu akuluakulu osiyanasiyana amene amaperekeza president penetu achoka mdziko muno. Panali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Beswick Usi amene tu anali pano kuperekeza president. Tundi msonkhano tu umene akapanga president msonkhano wofunika kwambiri. Nde apaso ifeso pang'ono tu na also vice president akuchoka so pene pantu olimene la ndege la Kamuzu International kuno kulilongwe. Nde ine Mayeso Chikhadzula maloto mwanzanga wose umene nalo kuno kubwalo ndege la Kamuzu International Airport imene tu president amanyamuka mdziko muno kupita kwa Abuja mdziko la Nigeria ku msonkhano pachaka wachi namba 32 wa Afrexim Bank. Ineso ndipekeni kwanza tu kukwacha komanso uchiri mu mzinda wa Blantyre. Mune ndine Mayeso Chikhadzula makoma nonse. MBC, inspiring the nation.